Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Арфӕ кӕнын, чи рхъуыды кодта ӕмӕ махӕн аргъ чи скодта, уыцы адӕмӕн. Кадджын уавӕры 19 азы размӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы террористон акты цы ахуыргӕнджытӕ бахауд, уыдонӕн радтой аккаг хӕрзиуджытӕ. Мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕрджыты удӕнцойӕн горӕты дарддӕр аив кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ хӕдзары кӕртытӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Александр Пациорин йӕхӕдӕг федта ноггонд фӕзтӕ. Цымӕ цы загъта? Ӕвзӕрст фӕндагӕн ӕнцойтӕй цыд базарадон-экономикон колледжы студенттӕн фӕзынд фылдӕр гӕнӕнтӕ. Цӕй фӕрцы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Беслӕны фыццӕгӕм гимназы ацыд сӕрмагонд линейкӕ, сбастой йӕ зонындзинӕдты бонимӕ. Бацархайдтой дзы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы разамонӕг Сергей Бачурин, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Скъолайы линейкӕ байгом кодтой ӕрыгон армионтӕ. Уыдон бӕрзонд систой бӕстӕйы тырыса, уый фӕстӕ та азылдысты Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гимнтӕ. Абон ма схорзӕх кодтой 19 азы размӕ террористон акты цы педагогтӕ бахауд, ахӕм дыууын иу ахуыргӕнӕджы. Фӕнысан сӕ кодтой мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды майдан сгуыхтдзинады тыххӕй. Сергей Бачурин бафиппайдта, ахуыргӕнджытӕ уыцы уӕззау бонты сӕ фидардзинад кӕй равдыстой, уый. Кадджын уазӕджы номӕй ма фыццагкъласонтӕн радтой лӕвӕрттӕ. Ацы аз Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ис цыппар фыццӕгӕм къласы. Уазджытӕ раарфӕ кодтой ахуырдзаутӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. В первую очередь хочу поздравить первоклассников, для которых прозвучит первый школьный звонок. Это особый день каждого, который запомнится на всю жизнь. Вы входите в мир новых знаний, открытий. Хочу от всего сердца пожелать вам крепкого здоровья, целеустремленности. Пусть с легкостью даются все желанные знания. А всем учащимся добра, успеха в учебе и достижения намеченных целей. Многоуважаемые родители, мира, добра, крепкого здоровья вам и вашим детям. Диссаджы бӕрӕгбон у. Адӕм цин дӕр кӕнынц ӕмӕ хъыг дӕр кӕнынц. Хъыг кӕнӕм, 2004 азы цы цаутӕ рцыдис ӕмӕ цы бӕллӕхтӕ бавзӕрстой Беслӕны адӕм йӕ уыдоныл. Абон нӕм цы диссаджы уазджытӕ рцыдис ӕмӕ нын цы аргъ скодтой, уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй, ныхӕстӕ йӕ радзурӕн дӕр нӕй. Алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрди мӕнӕн ӕмӕ зӕрдӕйы мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны раст зӕгъгӕйӕ. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, нӕ коллектив иууылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕй алкӕцы дӕр хайджын у. Стыр арфӕ кӕнын, чи рхъуыды кодта ӕмӕ махӕн аргъ чи скодта, уыцы адӕмӕн. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр хӕдзӕртты кӕртытӕ аив кӕнынц. Муниципалон программӕ Аивдзинад ӕмӕ цъӕх фӕлысты фӕлгӕты ацы аз базилдзысты 42 кӕртмӕ. Куыстытӕ ӕнӕрлӕугӕ цӕуынц Московская уынджы 42-ӕм хӕдзары кӕрты. Специалисттӕ систой чи ныппырх, уыцы асфальты уӕлцъар. Цӕттӕ кӕнынц фӕндаджы бындур, ӕвӕрынц бордюртӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Уынджы сӕвӕрдзысты бандӕттӕ, рухсдӕттӕнтӕ, брондӕттӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый йӕхӕдӕг федта Александр Пациорин. Йӕ балцы хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Московская уынджы сӕрмагонд техникӕйы уынӕр ныр хъуысы фӕндзӕймаг бон. Исынц фӕндаджы зӕронд уӕлцъар, куыстытӕ цӕуынц 1400 квадратон метрыл. Асфальт сисинаг дзы бирӕ нал ис. Уавӕрӕй тыхсынц фистӕг цӕуджытӕ ӕмӕ шофыртӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ сты рӕстӕгмӕ. Тагъд ӕм фӕзындзӕн раст фӕндӕгтӕ, ног бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн системӕ. Ахӕм егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бынӕттон цӕрджытӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Не, латать латали. Почему не асфальтировали? Латали. Ну, латали это не то. Вот как там сделали, подальше. Вот так и надо делать, продолжать все. Так благоустроят, будет нормально. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ горӕты сӕргълӕууӕг Александр Пациорин. Сӕйраг фарста, афоныл фӕуыдзысты куыстытӕ ӕви нӕ. У нас срок, если до октября? Да. До какого? До 1 октября. До 1 октября месяц? Ну да, мы, думаю, успеваем. Долгое время жители жаловались на плохую дорогу. На выезде на улицу Цакалаева с данного двора там проезд всю жизнь был сужен. Мы его расширяем для того, чтобы две машины могли разъезжаться. Полностью будет проведена работа по ремонту дороги, тротуарной части. Ног асфальт фӕзындзӕн Владикавказская уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты. Куыстытӕ дзы ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ къуырийы. Ныридӕгӕн зӕхх бындуры онг ныссыгъдӕг кодтой. Акалдтой дзы хуыр. Асфальт сӕвӕрдзысты къуырийы кӕрон, фӕлӕ ам фӕнысан кодтой фиппаинӕгтӕ. Сделали замечание подрядчику, чтобы в подъездах были пандусы для детей с колясками, для инвалидов. Это обязательно наше требование, что у нас комфортная и доступная среда, то есть доступ не только для инвалидов, но и для детей. Дворовая территория по улице Владикавказская, 73-73А. Также там проводятся работы по замене старого асфальтобетонного покрытия на новые, как на дороге, так и на тротуаре. Также будут установлены новые лавочки, урны, проведено освещение данного участка. Йӕ хуыз скалдта Къостайы проспект ӕмӕ Леваневскийы номыл уынджы тигъыл ӕхсӕнадон зонӕ. 15 азы уыд заууат уавӕры. Фӕзуат ныссыгъдӕг кодтой, байтыдтой брусчаткӕ, сӕвӕрдтой бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн системӕ. Сабитӕн дӕр дзы сӕрмагонд комплекс ис. Ӕдасдзинады тыххӕй дзы зӕххыл ныффидар кодтой резинӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты къуырийы размӕ, цыдысты Доступная среда ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсейы проектмӕ гӕсгӕ. Из этой зоны сделали сейчас приличную, нормальную общественную территорию, где могут отдыхать и дети. Таких зон будет 19 в городе в этом году, они все будут завершены. В общем, целом доволен и темпами работ, которые ведутся, и учитывая сроки, что это началось, работы начались только месяц назад, были какие-то задержки, но к исполнению контрактов все успеют в срок. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны саив кӕндзысты 42 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты. Сног кодтой фӕндаджы ӕмӕ фистӕгдзӕуӕн бынӕтты уӕлцъар. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр баххӕст кодтой муниципалон бюджетӕй. Фиппаинӕгтӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг фӕнысан кодта, аиуварс сӕ кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Хӕлардзинады фӕзы фонтанмӕ базилын фӕнд кӕнынц. Йӕ уавӕр хорз рагӕй нӕу. Йӕ ӕддаг цъар нал бӕззы, згъӕлын райдыдта. Спецэкосервисы кусджытӕ йын йӕ донсыгъдӕггӕнӕнтӕ баивынц. Уӕвгӕ бӕрӕг кӕнынц доны бӕрц дӕр. Иннӕ аз ацы объектмӕ бӕстонӕй базилдзысты. Баивдзысты хӕтӕлтӕ, донцъирӕнтӕ ӕмӕ плиткӕтӕ. Хъыгагӕн, сӕ бырон иууылдӕр почти уым мидӕмӕ калынц фонтанӕн йӕ мидӕг. О, чи дзы мороженый цъарӕппал, чи детский хъазӕнтӕ, сывӕллӕтты хъазӕнтӕ. О, ну, ма сӕ мах стӕй сӕмбырд кӕнӕм. Ом бынӕй ис сеткӕтӕ ӕмӕ байдзаг вӕййынц уыдон. Мӕ фонтан уже ӕвзӕр фӕкусы. Мӕ та рауадзӕм йӕ дон ныхсӕм ӕмӕ та сӕ скалӕм уырдыгӕй нӕхӕдӕг. Профессионалитеты фыццаг ахуырадон кластер барадхъахъхъӕнӕн куыст ӕмӕ управлени байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы. Программӕмӕ гӕсгӕ студенттӕ ӕмгуыст кӕндзысты алыхуызон куыстуӕттимӕ. Цӕудзысты дзы практикӕ. Уый руаджы фӕсивӕд арфдӕр зонгӕ кӕндзысты сӕ равзӕрст дӕсныйадимӕ. Уыдзӕн сын республикӕйы куыстуӕтты фӕлварӕны хуызы кусыны фадат. Мадзал ма цӕмӕй у хорз, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Ахуыры фӕстӕ уайтагъд куыст ссарын алкӕд къухы нӕ бафты. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ не мбӕстӕгтӕн се мбис цы дӕсныйӕдтӕ райстой, уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ кусынц. Рауагъдон равзары факультет фӕахуыр кӕны. Каст ӕй фӕвӕййы, фӕлӕ бынтон ӕндӕр фӕндагыл ацӕуы. Арӕхдӕр афтӕ рауайы практикон ахуыртӕ фаг кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Студенттӕ кӕронмӕ нӕ бамбарынц, цы къабаз равзарынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сӕ дӕсныйад ӕви нӕ, уый дӕр нӕ банкъарынц. Цӕгат Ирыстоны ацы фарста райхӕлдтой федералон программӕ «Профессионалитет»-ы руаджы. Такого у нас еще в республике не было. Мы первые, вступившие в федеральный проект «Профессионалитет». Сегодня правоохранительная деятельность и управление получат то, что кластерно не получали никогда. Фыццаг профессионалитеты ахуырадон кластер барадхъахъхъӕнынад ӕмӕ управлени нӕ республикӕйы байгом кодтой базарадон-экономикон колледжы. Программӕмӕ гӕсгӕ ӕмгуыст цӕуы алыхуызон промышленнон куыстуӕттимӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ специалисттӕ студенттимӕ архайдзысты, уыдон сын сӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕндзысты, афтӕмӕй сӕ фидӕны архайдыл хуыздӕр хъуыды кӕндзысты. Я поступила в этот колледж. Ацы колледжмӕ ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй, ӕмӕ ам практикӕ ис ахсджиаг бынаты. Уымӕй уӕлдай ма ахуыры фӕстӕ студенттӕн куыст дӕр ссарынц. Абон та ма базыдтон, фыццаг курсы дӕр нӕ практикӕмӕ кӕй арвитдзысты, уый. Хорз гӕнӕн у, цы дӕсныйад равзӕрстон, уыимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвынмӕ. Студентты исдзысты нӕ республикӕйы алыхуызон куыстуӕттӕм фӕлварӕны хуызы. Ахуырадон кластермӕ чи хауы, уыцы куыстуӕттӕй иу деликат. Ахӕм ӕмгуыстад ратдзӕн хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, зӕгъынц куыстдӕтджытӕ. Курдиатджын фӕсивӕды гӕнӕн ис ӕмӕ бынаты райсой куыстмӕ. Арӕзт сын ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мы проводим обучение, ну, практическое обучение по направлениям поварское дело, кондитерское дело. Студенты проходят у нас практику, и по окончании практики, после завершения обучения, мы приглашаем на работу студентов, которые отличились у нас на практике, и благополучно в дальнейшем их трудоустраиваем. Они проходят на наших производственных площадках, непосредственно в нашем поварском цеху, нашем кондитерском цеху, на наших производственных площадках, таких как наш молочный завод и наше колбасное дело. Кластер гом кӕныны кадджын мадзал архайдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Габеты Вадим. Уый фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта. Колледж – это интересная жизнь, это напряженные дни учебы, напряженные дни практики, уважительное отношение к каждому из вас, ребята. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы байгом кодтой 201 кластеры, архайынц дзы 68 регионы. Ныр се хсӕн базарадон-экономикон колледж дӕр. Мадзалы ма ӕгас цу загътой ног студенттӕн дӕр. Фыццаг курсонтӕн радтой сӕ студентон билеттӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодтой. Калоты Дзерассӕг, Цойты Тамила, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание» филиалы минӕвӕрттӕ лекци бакастысты Алагиры скъолайы. Снысан ӕй кодтой дыккаг дунеон хӕсты кӕронӕн. Урок сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы хъӕппӕрисӕй. Регионы арӕнхъахъхъӕнджыты ӕрыгон хӕлӕртты къордтӕм ведомство уӕлдай ӕргом здахы. Ӕдӕппӕтӕй сты 10. Се хсӕн ацы скъола дӕр байгом сӕ кодтой дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕтты. Къордты ис 200 сывӕллоны. Ахӕм иумӕйаг лекцийы архайдтой фыццаг хатт. Отряд службы пограничников. Арӕнхъахъхъӕнджыты ӕрыгон къорды архайджытӕн ӕппынӕдзух арӕзт вӕййынц ахӕм мадзӕлттӕ. Ацы хатт баиу кодтам уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание»-йы ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы минӕвӕртты. Фӕндыд нӕ, цӕмӕй хуымӕтӕг урок ма рауайа, фӕлӕ аналитикӕимӕ историон цаутӕ фехъусой ахуырдзаутӕ. Мӕнӕн тынг фӕци ацы урок. Фӕнды мӕ, цӕмӕй афтӕ арӕхдӕр цӕуой ӕмӕ ӕрвитӕм ахӕм бӕттӕ фылдӕр. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон ногӕй ӕмӕ бузныг сын зӕгъын. Сывӕллӕтты театр «Саби» ацыд Емелина счастье спектаклы ӕхгӕд равдыст. Сӕвӕрдта йӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Колыты Владислав. Ирд декорациты актерты курдиатджын архайд ӕмӕ спектаклы музыкӕ балхӕдтой театрдзауты зӕрдӕтӕ. Ног сезон байгом кӕндзысты сентябры кӕрон. Уӕд уыдзӕн спектаклы премьерӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн ма бацӕттӕ кодтой цалдӕр спектаклы «Сказка о рыбаке рыбке», «Аленький цветочек» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ног азы ма нӕм уыдзӕн ӕртӕ премьерӕйы. Кӕцытӕ уыдзысты, иу дзы уыдзӕн Нарты кадджытӕм гӕсгӕ, иу та зындгонд пьесӕ «Аленький цветочек» кӕй хонынц, ахӕм. Ацы аз сӕвӕрдтам ног спектакльтӕ куы нӕ нымайы, уӕд ӕртӕ спектакльмӕ ма ног ӕртӕ спектакльмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕрзизӕр.